Bafethu, sinondonga nondonga ziyaduma. Fikile uBrigadier Julius Mkhwanazi namhlanje ku-ad hoc committee. Awuthe fika nje uchair wamthathisa i-oath, wazazisa into yoba unguJulius Dr Mkhwanazi. Wambuza uchair into yoba ufuna sirefere as what kuwe, yeyiphi into oyipreferayo. Wathi hayi, singazikhethela between uCommissioner Mkhwanazi okanye uDeputy Chief Mkhwanazi, singalibali ususpendiwe. Wazithatha uchair intambo wazinikeza u-Advocate Bongiwe Mkhize. Bafethu, ngicela sinikeze u-Advocate Mkhize iflowers zakhe. Uzayithanda indlela kalida ngayo uJulius Mkhwanazi. Hey, hayi, weza ngaye, wenza i-educational background, i-career background yakhe, weza nayo. Hayi bo, ibhotile amanzi seseyi-one, usesekhaya melo xesha. I-high blood iqala ukukhuphuka kancinci xa sokungenwa kumcimbi we-Medicare, lapho sokuthetha khona ubudlelwane bakhe. Buyaqala ke ngoku ubudlelwane bakhe noCat Matlala, uba umazi njani uCat Matlala, yaze yazofika into yoba sowuzombiza into yoba ngumfowenu nje, isuka phi. Hayi, weza nayo. Hayi, waqala umbona uba sekeyabila ke ngoku. Sithe kungephi sabona dibana neebhotile zamanzi sezimbini, singawabonanga la manzi wasele. Uyasimosha ucameraman mani namhlanje, mayengayenzi le nto akayenzayo, makanqandwe. Hayi ke, sharp ke, weza nayo, wayitsho into yoba hayi, wayazi nje, wamazi njani uCat, wathini, waye eziofisini zakhona mhle qala ukuya eziofisini zakhona, indlela akaba impressed ngayo. Uthi waxa kefika, wafika wabona uba hayi, le i-VIP security company, yi-VIP security company yangempela, akusiyi-VIP mbumbulu le. Hey, kwathiwa oh okay. Watsho wathi even i-security zakhona, since ke ezazi into yoba zisuka kwi-special task force nani, hawuzazibona even indlela ezihamba ngazo uba ezi zi-disciplined. Hayi boniphi bafethu, esithi uba ngaba nje yena itshingitshing bekenayo, hayi, bekezobatshontsha bona babakaCat beze kwa-EMPD ngendlela abadisciplined ngayo. Bafethu, uthi abahlali phantsi ningekagqibi ukuhlala phantsi. Uthi indlela basaluta ngayo iza kuphi ii-signs zoba aba batreyinwe phi, badisciplinwe phi aba. Hayi ke, kulapho sesidibana khona nebhotile yesibini, sowubona uba iswekire iyakhuphuka, phofu akho nto esingathi ncam yenzekile nge-1 hour 30 minutes, because the first 30 minutes lapho noba besenza khona imigaqo ye-ad hoc, bezazisana, bebulisana, besethini, bayiwasta ngalaa nto. So within 1 hour 30 minutes nothing much has happened, nothing much, but nje isiye ebreakini njengoba singoku bengene belantshini. Hayi, bayama, sowubona uba hayi, high blood ikhuphukile. Hayi bafethu, kukhona apha ebuzwe khona ke ngoku into yoba oh okay, so yena akayo lieutenant general. Wathi ha-a, wathi hayi undonga, andithi yena ungundonga ziyaduma. Wathi hayi undonga, hayi noko ungaphezulu kwemini unguyisini, hayi ungaphezulu, hayi inkunzi malanga. Wathi yena hayi, hayi noko, hayi kuGeneral Mkhwanazi unganeno. So nje for now singabe siyithatha ngoba nguphathwani lona, but nje zikhona indlela kamlida ngazo u-Advocate Mkhize, ozathi xa umbona umva into yoba ufuna ukumsa nje ekoneni, already you can tell into yoba deep down apho ekhona uyayazi naye uba le relationship kwakungamelekanga, because umbuze uba at what stage did this relationship move from being professional, seyingena nje izongena kweli cala. Hayi ke noko, amanzi asaseyiviwe kwangoku, but ithe into I think baseza uzawugqibezela itestimony yakhe. I think ishort itestimony yakhe because ingathi uzawuqhuba until boma 3 o'clock or so, then after kuzawuqala i-questioning. So inoba ke after bazawubuya nje bagqibezele itestimony yakhe, inoba it is as short as that, then kuqala i-questioning. And baze basincede bangalinge bayenze imistake yoba bangabuzi ngokutshona kuka-witness D. But we went to Tshwane. In Tshwane, when I came to that office, it's a well-organized, well-established offices. You see, a security company that is there with everything that we needed. And I was so impressed. I requested, confirmed that now I'm going to send members, but we'll discuss in terms of making sure how many members are you getting. What were you impressed by? No, it's a well-established security company with registered number and everything. You were, See, so you there's an were, office you were and impressed by the building? Because other security companies, madam, they operate in their vehicles. It's happening. You see, they don't have, but there it's a office, well-established office with a PA, secretary. You see letters with letterhead. You see, check all those things, they were there. You see registration number and all those things, they were there. All right, so There's something that we jumped, I don't know in terms of our statements, Okay. but it's fine. You can take But it chronologically. This was after the story of blue lights and other things. The story of blue lights is before this. It's just that the statement is like, but it's fine. So blue lights happens before you meet Mr. Matlala? It happens after. Yes, No, blue lights happened before. before you met him. Yes, no. That's why I'm saying this, it's now It's confusing me the way it is. No, The you're product is welcome. a different. You're welcome to correct the statement. It's your statement and you are giving your Not fine, evidence we met, or I'm confusing to your myself. record. What I would just like to ask is, But let me follow the statement. You It's going don't to have, confuse me. I don't want to But- compel you. I want you to go with the flow that you are comfortable with, Mr. Sorry, Commissioner Mkhwanazi.